Okay, servus. Zurück sin mer bei Heroes and Generals. Und wir werden wieder e Runden an der Front zocken. Und zwar wieder auf der Seiten der Wehrmacht, gell? Auf geht's. Und da muss ich gleich dazu sagen, das Game ist zuletzt geupdatet worden. Das bedeutet jetzt, es gibt neben den Amerikanern und den Deutschen die russischen Einheiten. Und gegen die spielen mer heut. Wo lauf ich hin? Da hinten. Wart einmal. Wo ist denn die Front? Renn ich da mit? Zu D3, auf geht's. Oh. Die Russen haben eine Scheune erobert. Aufpassen. Net, dass se mich abknallen. Ich bin nämlich bei Multiplayer-Games nicht besonders der Beste, gell? Das muss ich leider gestehen. Gott, oh Gott. Was haben die? Den Rückzug an der Straße erobert. Wer ist denn das da? Weg das! Das war schon einer. Ein Russe. Die haben ihn erschossen. Deckung! Feindlicher Scharfschütze. Oh Gott. Ich häng in der Scheiße, Manni. Und wir? Ja, was jetzt? Da hat er mich erschossen. Die Sau, die. Jetzt tät ich mal sagen, da hinten bleib ich. Die kommen über die Brücke. Mal die Stellung halten. Ja, sag's mal, kann ich da Verstärkung anfordern? Wahrscheinlich nicht, oder? Ja, passen. Die Russen kommen. Das Problem ist, ich seh nicht um mich. Einer von mir. Schaut's denn aus? Ah, sag das. Wir sind am Erobern. Gleich mal um mich. Vielleicht hab ich ja das Glück und ich komm über die Brück um. Also in einem Stück, mein ich. Wahrscheinlich nicht. Da haben sie's wieder. Ja, wie komm ich da um? Sehen tu ich nix, gell? Auf die Entfernung. Und wenn ich um mich schwimm? Nicht gut, oder? Er hat ihn erschossen. Wer war das? Er da? Oder der andere? Scheiße. Auf jeden Fall bin ich gestorben. Da war, befürchte ich, noch einer hinter mir. Ja, was treibt der? Der Erwin Madness. Oh, ein Wahnsinniger. Alter, nimm mich mit. Da bin ich jetzt. Das ist der Erwin. Auf geht's, Erwin. Deckung. An die Front mit Erwin. Wo fährt der hin? Der macht mit mir einen Wanderausflug. Ach so, hinten nochmal. Sag mal, Erwin, haben wir wieder Feinde? Wo fährt der hin? Ja, warte mal, Kumpel. Aussteigen. Da klangt's. An die Front, Buam. Ein Schwein da. Hinten nochmal. Mann, ist auch nicht besser. Über die Mauer. Holt der Erwin, da draußen. Auf jeden Fall sin mer an der richtigen Position, seht das? Muss ich grad noch erobern. Und es ist ein Feind irgendwo. Alter. Das war die Granate, oh Gott. Ich bin schwer verwundet. Ein Toter. Ja, sagt mal, habt ihr ein Medikit? Ich hab's im Moment ein bissel nötig. Oh Gott. Ich befürchte, das war ein russischer Scharfschütze. Der hat uns eben mein letztes Hirn ausgeschossen. Da hab ich zufälligerweise die Kugel net fliegen gesehen. Und hab ich net Matrix-like ausweichen können. Gott, was ist da los? Da ist eine. Eine Granate. Kann ich aber nix sehen. Ja, was war denn das schön? Was hat denn der für einen Ballermann? Ich tät mal sagen, das war ein Panzerabwehrgeschütz. Es hat zumindest so ausgeschaut. Was sagt er? Ziele verteidigen. Ich kann nichts verteidigen. Ich werd dauernd abgeknallt. Viermal schon gestorben. Und grad einen erschossen. Also mal, geht's denn um mich? Was sagt er? Ja, jammert schon. Weil er von der Mauer runterspringt. Ja, schön. Mit dem Kübelwagen. Gott, davon ballern's. Das Problem ist, die haben Snipergewehre. Ich net. Ich bin gleich tot, glaub ich. Mehr als tot. Alter, wie leg ich mich hin? Ein riskantes Manöver, ha? Da vorne sind schon. Wer schießt da zur Hölle? Ja, scheiße. Der Typ schon wieder. Mit dem Panzerabwehrgeschütz. Und der andere Russe, der hat drei Kugeln weggeschluckt. Darf das wahr sein? Wahrscheinlich ist er abgehärtet vom Wodka. Oh Gott, schau, wie schlecht ich bin. Fünfmal gestorben. Eine Blamage. Ich glaub, in der letzten Folge war ich besser. Um einiges besser. Vielleicht sollte ich mir bei Gelegenheit einmal ein Snipergewehr freispielen. Mein, war gar nicht so verkehrt. Die sitzen da vorne, gell? Scheiße. Ich schwimm mal unten. Oh Gott, das soll ja gesund sein. Also, man kann nicht tauchen, net, gell? Schwimm ich so mit. Ja gut. Bin untergegangen. Konflikt, geh mal da mit. Vielleicht hab ich da rum mehr Glück und triff mal einen. Wobei ich sagen muss, mein Hauptziel hab ich erreicht. Einen hab ich erschossen. Das ist immer mein Ziel, gell? Warte mal, von wo kommt der Feind? Wenn, dann von da hinten. Also mal, wo bin ich? Wenn, dann kemmen's von da hinten. Die Säcke, die. Is des einer? Net, oder? Eine Fata Morgana. Ich seh kein Schwein. Geh mit, Omi. Zu meinem Glück muss ich sagen, sieht mich der Feind immer eher, bevor ihn ich seh. Und wenn ich ihn seh, dann bin ich schon tot. Wow, was ist ein Abflug. Wieso, man sieht das. Hab ich net gesagt? Der Feind sieht mich immer, bevor ihn ich seh. Und dann lieg ich schon. Die kennen mich wahrscheinlich schmecken. Liegt an meinem Aftershave. Ja, pass auf. In die Richtung. Oder ich bin einfach zu schlecht in Multiplayer-Games. Das kann natürlich auch sein. Und ich zock ja relativ selten, gell? Irgendwelche Multiplayer-Games. Wo ist der Feind? Was? Ja, schön. Kein Schwein da. Wer ist das? Der Jacka mit dem Panzer, oh Gott. Wieso, ist das ein Tiger, ha? Kann gut sein, oder? Er schaut zumindest mächtig aus, oh Gott. Was ist das? Tiger, sagt das? Hab ich recht gehabt. Da hinten vor der. Wow. Wo war der andere? Da war noch einer. Wo ist der? Alter, fahr mich nicht zusammen. Moment, Bua. Steig ein. Klettern. Wohin denn? Jetzt. Okay, Buam, Feuer frei. Alter, Tradi, Scheiße. Durchschlagene Panzerung. Also mal. Jawohl, ich hab ihn erschossen. Der zweite war das. Oh, er brennt. Und? Er ist tot. Jawohl. Drei Stück, sagt das. Wird schon. Den Tag gerettet. Also, mein Kumpel, fahr mal zu. So weit kann ich nicht schwenken. Seh keinen. Ich kann nämlich grad so weit nach links schwenken. Oho. Durchlöchert. Der war der gleiche von vorher. Wer noch? Da hinten sieht das. Aber ich komm nicht um, schön. Scheiße. Oh, der nächste sieht das. Fünf Stück. Oh, gar net so schlecht, oder? Das geht schon, oder? Der Panzer hat den Tag gerettet. Ja, was war denn das schön? Die Sau, die hat den Panzer gesprengt. Aber scheißegal. Fünf erschossen. Ein Mordserfolg für mich. Schau her mal, ja, ein Sniper, der Hund, der. Das hab ich noch net. Da sind se. Da hinten läuft einer, aber ich treff noch net. Wo sind die? Was? Seh ich keinen mehr. Hier wieder. Moment, Bub. Lass mich mitfahren. Ach so, kein Platz frei. Scheiße. Muss zu Fuß laufen. Heftig. Da wär ich gern wieder ein Bordschütze geworden. Was war das? Wer schießt da? Was sagt er? Ja, sag mal, der fliegende Russe. Früher war's immer der fliegende Holländer. Wo sind die? Jetzt seh ich wieder keinen. Und kaum stell ich hin. Das war, sag das. War ebenfalls ein fliegender Russe. Doch, Lona. Weg das. Ebenfalls erschossen. Und jetzt hab ich den ganzen Simmet erschossen. Gar nicht so schlecht, oder? Geht schon. War der achte. Und es war Nummer 9, sag das. Jetzt rennen se mir vor die Linsen. Sag das, nein. Was will man mehr? Erschossen. Aber, oh. Einer zu viel. 10 erschossen und neunmal gestorben. So, schau mal die so. Die überrennen uns. Gottes Willen. Komm, reißt euch zusammen. Die Russen überrennen uns. Da, so ein Nervenballermann. Ja, sag mal. In den Arsch geschossen. War er das, nicht, oder? Das ist mein Kumpel. Was haben die? Einen Bahnhof erobert. Ja, das auch noch. Jetzt haben wir bald nichts mehr. Und da hinten ist wieder der Erwin. Der Wahnsinnige. Aufpassen, ein scharfer Schütze. Halt das. Sag ich doch. Der hat a bissje besser drauf als ich. Mit Wodka im Blut trifft ma leichter. Kannt ma moana. Gott, da hinten. Deckung. Wo san die? Ja, so mol. Wir haben Panzer und san trotzdem schlechter dra. Ja, das weiß ich. Wo san die? Gebt's mer Feinde? Wo san die alle? Is wieder keiner da. Ja, was is denn da los? Steht bei der Schusslinie, Kumpel. Schleich di. Wo is er? Etwas. Jetzt is wieder keiner da. Der gehört zu mir. Der ist was schön. Ende im Gelände. Geht um. Wahrscheinlich trifft mich kleine Kugel, ha? Ja, wo san denn die? Er schießt um mich. Wo? Auf wen schießt der? Da is keiner. Jetzt lauf ich. Wo lauf ich hin? Wart einmal. Da vorne. Jetzt lauf ich. Da hinten. Und die haben soeben die Scheune erobert. Immerhin. Besser als gar nix. Das wird wahrscheinlich wieder eine dumme Idee sei, so quer über den Acker zu rennen. Da freut sich jeder, dass er mich abschießen kann. Aber noch leb ich. Alter, lauf zu. Das, bis zum Haus bin ich immer. Unsere Panzer, ha? Ja, so mal. Wen schießt denn hier? Zugangspunkt Süd erobert. Das hört sich doch gut an. Sag das. Immer wieder besser dra. Und da vorn fliegen die Fetzen. Das heißt, da muss ich mitmischen. Hey, warte mal. Da will ich mitfahren. Ja, gut. Ja, wo fahrt denn ihr hin? Fahrt ihr wieder zurück. Aber zumindest bin ich ein bissje sicherer dra. Hey. Ach so, das war's schon. Na gut.